Halo teman MST, kali ini saya mau ketemu sama teman saya nih, tepatnya Adek mungkin ya. Janjian udah dari lama, baru sekarang ini kita ketemu. Langsung aja kita ketemuin dia ya. Dia ini keluarganya harmonis banget. Ceritanya bakalan seru ya, karena anaknya juga rame banget nih. Saya mau ketemuin teman MST itu, Asanti. Yuk kita ketemuin dia yuk. Saya nyamperin dia, ini di kantornya dia, di lantai 4. Yuk langsung aja kita ketemu dia. Hai! Ih apaan? Dia yang cantik, apa kabar sih? Ya Allah. Ih, apa sih Mbak cantik? Iya, Mau kita ngobrol-ngobrol duduk di situ ya? Permisi ya. Iya. Ini beda ya kantornya Sultan, ini boleh dibuka kali ya. Udah jadi YouTuber sis. Hah? Kan aku mengikuti jejakmu lah. Hebat loh. Apaan sih? Enggak lah, permisi ya. Sis mau di sini apa di sini? Di mana-mana aja. Ini tuan rumah di sini kali. Oke deh. Kamu Makin dong yang cantik. Ih, dirimu kali. aja. Ya Allah. Ya Allah aku lagi. Terus aku kan kena moonface gara-gara aku pengobatan autoimun. Jadi minum obat steroid minum obat steroid udah 3 bulan. Jadi aku mukanya kemarin tuh sempat bengkak-bengkak nih, aku baru berhenti 10 hari. Tapi nanti akan balik semulanya tuh nunggu bisa 3 bulanan. Really? Iya. Tapi masih tetap kece. Ya cuma kan nggak enak. Dienakin aja say. Dienakin aja. Ya kan? Kamu apa kabar sih? Baik dong. Nah itu dia teman MST, teman aku Asanti. Apa yang akan kita obrolin? Bagaimana serunya obrolan aku sama dia? Ikutin terus ya, jangan kemana-mana. Terus apa kabar sih Arsi? Alhamdulillah, Arsi sehat, Arsi pinter banget sekarang, makin lucu, makin gemes. Lucu ya tuh anak ya. Nyanyi, terus sekarang kan dia nyanyi, sekarang dia juga pokoknya udah nyeni banget lah tuh anak. Oke. Terus dia lagi seneng karena mereka dia trending 1 tiap nyanyi. Jadi dia lagi bangga. Sekarang kan ukurannya mereka nyanyi tuh kayak bisa trending tuh langsung anak tuh langsung bangga kan. Apalagi gitu ya? ngeliat Aurel begitu, jadi dia kayak termotivasi gitu. Iya. Kalau aku ngelihat kalau adiknya Arsya itu sebenarnya udah lebih ke kayak bola, sukanya taekwondo gitu-gitu. Tapi sekarang dia kalau nyanyi lebih menghayati. kok bisa bapaknya ya? Nggak ngerti, tapi tiba-tiba suaranya tuh kayak lebih kayak apa ya? Lebih dapet gitu. Lebih dalam gitu. Masa sih? Walaupun suaranya Arsi kan jauh lebih bagus. Dia masih kadang ya kan suara mungkin anak-anak praktisnya kan. juga lebih seringan si Arsi. Iya si Arsi ya. Tapi karena dia seadanya, tapi dia dalam gitu kayaknya. Oh ya? Ngayatin gitu. Oh, jadi kalau suara dia nyanyi gitu kayaknya nyampe gitu message-nya dia nyanyi gitu. Bukan, ya mungkin belum sampai sejauh itu, tapi kayak lebih misalnya dia nyanyi kayak begitu loh. Penghayatannya tuh lebih gitu. Oke, lucunya. Lucu. Tapi beneran keluarga seniman banget ya sampai anak aja bisa sampai kayak gitu ya. Azriel doang nih yang Azriel kan Aurel, Arsi kan. Azriel tuh nggak, dia lebih ke bisnis. Oh, nggak apa-apa kan dia cowok. Nanti kalau semuanya diborong sama keluarganya Hermansyah, nggak ada lagi artis juga. Nggak gitu lah. Aduh kangen Terus ya, kita udah terakhir ketemu kapan sih? Yang pas kita di itu ya? Restoran. Iya, di yang kita ngopi itu. Iya, kita ngopi. Ya Allah, which is itu hampir setahun lalu kali ya? Setahun sebelum Covid, setahun setengah lebih. Iya. Persis sebelum Covid. Iya. Terus habis kita ketemu terus Covid. Ya ampun, emang sih dengan keadaan sekarang ini kan banyak sekali keterbatasannya. Tapi aku sih seneng gitu karena aku ngelihat banyak temen juga yang juga nggak berhenti kreativitasnya. Gitu. Karena kan di rumah aja, banyak yang work from home. Jadi mereka kayak ada yang lebih kreatif, ada juga yang jadi mandek karena keadaan mungkin. Iya sih, benar. Ya makanya itu semuanya kan harus dilawan ya. Harus dari diri kita sendiri juga sih. Karena kita nggak tahu ini sampai kapan. Betul. Tapi kita nggak usah mikirin sampai kapan. Yang paling benar adalah sampai kapan kita berhenti berkarya. Nah, itu orang baru ya, hebat ya. Kamu kan gitu kira-kira. Comeback nih. Jangan sampai enggak. Belajarnya dari kamu lah yang lebih muda. Oke teman-teman, nanti kita lanjut lagi ya obrolan kita ya. Jangan kemana-mana.
Teman Meste, ini nih ibu yang luar biasa banget ya. Setiap kali bercerita sama aku, karena aku tuh benar-benar melihat banget gitu. Asanti tuh galak loh dia loh sama anaknya. Tapi maksudnya ngelihatnya galaknya galak bener gitu, galak baik gitu. Ya seru aja. Aku cuman mau penasaran gini. Galak baik tuh gimana ya? Galak baik tuh untuk hal yang baik. Iya, gitu. iya. Ya nggak apa-apa menurut aku Iya, ya memang harus iya, seperti iya, itulah iya, gitu. iya, Kalau iya. semuanya nggak baik terus kita galakin ya kayak nggak penting Betul, banget, betul. bener nggak sih? Gitu. Nggak jelas gitu ya? Apa-apa tuh harus jelas. Ya. Harus jelas dong. Kalau nggak jelas. Aduh. Nih, aku sekarang mau tanya sama kamu. Kan di rumah begitu kamu ada 4 anak gitu kan, aku sering, kamu kan kompak banget nih antara suamimu, kamu dan anak-anak gitu. Terus sering gak sih kamu tuh yang berdua-duaan gitu romantisan sama si Mas Anang gitu? Waktu pas basi bareng yang berenam justru kita lebih sering sama anak-anak. Lebih sering sama anak-anak. Ya romantisnya karena tidurnya kan ya pasti bareng kan. Iya, jadi rame-rame kita ya. rame-rame. Oh, rame-rame beneran Rame-rame kita waktu dulu masih berenam. Cuma kadang Mas Ana kesusahannya adalah Jill tuh kan nggak bisa tidur kalau dengar orang ngorok. Dari kecil sampai sekarang. Jadi selalu kalau ngorok tuh akhirnya kalau kita mau ke hotel atau kemana-mana tuh masalahnya adalah jadinya Jill nggak tidur. Jadi terakhir tuh selalu pisah kamar. Nah kakak juga pisah kamar. Cuma kan sama Arsy masih bareng. Ini Mas Anang nih lagi merayu aku untuk anak kecil tuh biarin lah biar mandiri tidur sendiri. Nah ini baru nih terjadi. 3 bulan ini yang anak-anak hanya tidur sama kita tuh kayak dari seminggu 4 malam sama kita, 3 malam dia di kamar berdua ditemenin sama susnya. Jadi lagi mulai belajar. Nah, udah mulai belajar karena bapaknya udah mulai terganggu. Maksudnya kayak kapan aku berdua sama kamu gitu kan, lebay kan romantis. Tapi Ya janganlah fair lah. Tapi juga dia tuh lebay begitu nanti misalnya ada hari yang kita berdua anaknya sama di kamarnya. Terus anaknya cuma ngomong, "Ya, apa itu sama ayah kayak gitu." Itu lulu langsung. Yaudah tidur kamar gitu. Iyalah pastilah anak ya, apapun ya. Tapi kadang kalau dia udah gak tahan banget gitu ya, gak ada biarin anaknya udah tidur, kamu tidur dulu. Sus tolong dong sus, sampai kayak gitu dia. Maksudnya mau memisahin gitu suruh maksudnya pisah. tolong lah hari ini please. Bisa kayak anak kecil ngomong sama Arsy tuh kayak please lah Arsy, ayah mau tidur sama bunda gitu. Tapi si Arsinya gimana? Arsy tuh kan dewasa banget kayak, kenapa sih? Kan banyak waktunya sama bunda. Mau ngapain sih katanya? Masa? Iya. Udah sekiri Dia itu kritis. Udah kelihatan sih dari kecil. Kritis dan dia tuh kayak mamaku banget. Apa ya? Kayak mamaku ada bulenya sisnya, kayak saklek gitu ya. Maksudnya kayak atau A B to B gitu. Kan masih kecil nggak luas gitu loh. Nggak apa-apa, memang anak sekarang seperti itu kok. Tapi ya speak up about your mother. Aku tuh jadi inget. Naik haji atau umroh ya? Iya, aku tuh ketemu sama mamahmu itu malah justru di Tanah Suci. Iya. Jadi teman Meste, pertama kali aku ketemu ya sama keluarganya Asanti, which is itu mamanya. Kita tuh pernah sama-sama di Tanah Suci tuh 2011 kalau nggak salah. Iya, dia tuh cerita banyak loh tentang kamu. Iya, cerita baik apa? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cantik. Bener, mama aku ya? tuh gitu kalau udah semuanya orang ngambil hati dia, dia semuanya baik-baik aja. Aku nggak pernah mengambil hati sih pada saat itu. Kamu kelihatan pasti kamu kan aku nggak tahu kalau itu tuh iya. mamamu. Iya, gitu. Jadi pas lagi berangkat, pas lagi di sana baru dikasih tahu gitu. Udah berangkat dari dalam perjalanan tuh pas lagi di sananya baru dikasih tahu dia mamanya Asanti. Oh oke. Karena teman Mese aku tuh kenalnya duluan juga sama kakaknya Yusuf, which is suaminya Lisa Natalia. Apa kabar sih mereka? Baik, Ya di Bali, Jakarta. Emang banyakan di Bali? Banyakan di Bali kan? Nah sekarang malah jadi mainnya sama dia. Aduh lucu banget sih. Tapi aku seneng gitu, artinya tanpa disengaja dalam satu keluarga kenal semua gitu. Iya, seru. Tapi mamamu itu juga orangnya baik sekali loh. Baik. Cantik sampai usianya ini pun juga ini apa namanya? Tetap cantik nih, no wonder anaknya pun juga seperti ini. Aduh. Iya dia baik banget. Iya kan? Baik banget. Berarti sekarang udah berapa lama ya? Meninggal 2000. Aku selalu ingat karena dia meninggal sehari setelah ulang tahun aku. Nungguin aku lahiran kan. 2016. Arsya lahir. Bener-bener nunggu Arsya lahir. Oktober, November ulang tahun aku. Masih ke rumah, sehat. Besoknya mau ke rumah lagi, mau makan mie ayam buatan susterku kan, enak banget. Aku
Aku telepon dan perasaannya tuh kuat banget. Aku telepon persis diambil nyawanya. Pas di kamar lagi di kamar mandi abis buang air besar terus keserangan jantung. Jadi suaminya langsung, Shan sebentar ya mama jatuh, blok mungkin. Jadi pas aku telepon suaranya blok jatuh gitu. Oh ya ampun. Iya aku tuh sekarang kalau masih inget cerita itu masih merinding gitu. Kayak connect-nya tuh masih sedalam itu gitu. Tapi memang sih. Ya, tapi memang hubungan kamu deket banget sama mama. Ya aku kan anak mama sejak berpisahan orang tua aku kan aku anak mama banget. Hidupnya kayak mama papaku tuh mama gitu. Jadi dari struggle-nya mama tuh kan dari anak orang berada, terus mamaku cerai sama papa nikah sama orang biasa, nggak mau sempet nggak ini di keluarganya, terus hidupnya dia sempet dari anak yang bisa ngapa-ngapain terus mau hidup susah dia tapi saling menguatkan tuh kita berdua karena kakak-kakakku di luar semua. Oh oke. Kamu berapa bersaudara sih? 5. Oke, kamu anak paling kecil. Aku paling kecil dan akhirnya nggak sekolah ke luar negeri. Karena hidup sama mama gitu. Oh gitu. Iya, ini banyak yang nggak tahu cerita ini. Oh oke. Jadi aku satu-satunya yang nggak pernah kemana-mana dan nemenin mama. Sampai akhir hayatnya. Sampai mama menemukan jodohnya. Oke. Itu pun aku tuh sakit hati pas mama nikah. Karena aku kuliah tuh. Kayak aku sakit hati, aku kabur dari rumah karena nggak terima mama nikah lagi. Walaupun alhamdulillah suaminya. Tapi sekarang suaminya mama yang meninggal tinggal sama aku. Really? Di Cinere, iya. Karena dia baik sekali. Emang hatinya pun juga seluas samudra. Tuh enggak karena gitu. Karena dia ngerawat mama aku dengan. Iya. 13 tahun lebih muda dari mama. Dan dulu kan kita mikir nih mau apa sama mama, gini. Padahal dia anak orang berada dan nggak pernah nikah. Oke. Akhirnya mama nggak ada, tinggal sama aku masih di Cinere sampai hari ini. Cuma karena aku banyak di apartemen, jadi aku manggil Eyang kan, Eyang yang jagain rumah. Oh oke. Ya balik lagi yang aku bilang hati kamu tuh seluas samudra karena gini, Asanti, kamu tuh bisa kamu ingat jasa seseorang. Itu mungkin iya. Kan? Makanya kamu meskipun almarhumah sudah tidak ada pun kamu merasa bahwa karena beliaulah juga yang ngurusin. Gak ada kamu pun juga dia yang nemenin gitu kan. Jadi itu kayak tanda di samping bakti juga rasa terima kasih kamu mungkin kan, di awalnya aku mengorangkan lah setidak-tidaknya menghargai juga apa yang dia pernah iniin. Di awal kan aku jutekin dia banget. Pastilah. Kan? Kayak aduh darling, gak ada ya di dunia raya ini begitu ada orang baru masuk di kehidupan gitu, ini pasti, kan, betul kan? Pasti. Karena bagi aku dia bukan kenapa-napa, tapi kayak ini aku lagi sama mamaku, aku hidup cuma punya dia loh, gitu. Kok diambil? Ya nggak diambil sih mama tetap mamaku pas aku pergi kan juga nangis banget. Kamu tetap tinggal di sini. Ya mana nyaman anak kuliah tinggal sama mama punya suami gitu kan. Aku juga belum tahu waktu itu suaminya mama kayak gimana. Baru kan semua tuh waktu ya. Iya dong. Kan orang semua tuh butuh waktu. Mau kita jelekin ada orang, proses. kita gak suka orang, kita gimana. Semua tuh proses akan ketahuan orang ini baik apa enggak. Betul, setuju banget. Ih seru banget sih ngobrol sama kamu. Kan dewasa banget kan dia kan. Ngobrol sama dia tuh gak nyangka loh. Padahal kamu umur berapa sih? Mau 2 tahun lagi 40. Tuh, ya ampun beda setahun sama gue tapi gila ya pengalaman. Gue ngaku-ngaku so muda banget. Gak apa-apa sih, kamu 39 ya. Saya 38, kamu 39 kan? Ya kan aku di bawahnya kamu setahun lah. Kamu 37 kan? Iya. Aduh, ya gitulah ceritanya ya. Jangan kemana-mana ya. Aku lagi mau tanya lagi nih. Kayak tadi kan ngebahas soal ngoroknya Anang. Yang which is anaknya ngeganggu. Kamu ngerasa terganggu nggak? Apa kamu ngerasa ngoroknya Anang itu seksinya? Bukan seksinya, mungkin terbiasa. Oke. Jadi kalau anaknya nggak ganggu, kalau aku dulu nggak suka dengar orang ngorok sebenarnya. Bisa di keluarga ada yang ngorok gitu pasti ganggu gitu. Tapi begitu suami sendiri, dan ngoroknya kenceng banget loh. Oke. Sampai Arsi tuh sekarang kalau tidur sama kita udah mulai giniin kuping gitu ke bapaknya. Kalau aku udah karena aku juga bebel aja gitu orangnya. Maksudnya nggak yang aku kan orangnya nggak yang namaste gitu loh, nggak yang lembut, nggak yang silence. Silent moment tuh maksudnya kayak di rumah harus sepi, apa kan enggak. Rame. Jadi tidur juga ada suara apa tuh aku tidur aja. Gitu. Jadi kamu tuh nggak pernah ambil pusing lah gitu. Enggak, cuma aku jadi marah sama dia gara-gara anaknya jadi nggak bisa tidur sama dia gitu kayak kamu ngorok kenapa sih jadi dia nggak bisa tidur sama kita gitu. Tapi bukan karena aku sendiri gitu. Yang gimana gitu. Oke. Jadi gimana ya?
Kamu jadi nyatuinnya bagaimana? Antara kamu harus membahagiakan anak kamu sama kamu mengerti kekurangan suami kamu. Sekarang jadi sekarang kan pisah kamar tidurnya. Kalau kita keluar negeri atau kita keluar kota, dia udah bisa kamar. Kalau dulu kan pengennya dia juga masih kecil-kecil juga kan. Nyatu gitu, berentetan semua pakai kasur-kasur gitu. Tapi bisa jadi sih mungkin Jel begitu pisah sama papinya, dia ada sesuatu yang dia rindukan juga ngoroknya papinya yang bikin dia tidur jadi dia enggak. Dia selalu mukanya merungut pagi-pagi kalau dia udah nggak bisa tidur gara-gara ngorokan. Ya bunda sih maksa aku tidur bareng gini jadinya. Udah tidur sama bunda aja, sama adik-adik sama kakak boleh, sama kakaknya. Pipi suruh tidur sebelah boleh gak sih gitu. Dia tuh bener-bener yang disuruh ngalah malah pipinya yang bapaknya. Lucu kejam. Aduh, ya. Kok bisa bahas perkara ngorok? Karena ini di keluarga aku sangat menjadi pembahasan loh. Oh ya? Iya. Karena kan kita udah sampai di tahap aku yang Jel, coba deh kamu terapi. Gitu, takutnya nanti punya istri ngorok. Terus nanti kamu punya anak. Jadi kalau sama susterku dibilang, gak suka ngorok. Aku kalau ngorok dibangunin mulu bun. Dia sendiri ngoroknya kenceng katanya. Berarti kan kalau menurut aku sih nggak ada yang salah dari ngorok ya. Tapi sih perlu dicontoh juga nih ya ibu-ibu. Nih, kalau yang para suaminya ngorok, contohlah seperti Asanti. Ya sudahlah ya. Mungkin itu satu kekurangan, tapi anggap aja itu satu kelebihannya. Bayangkan kalau suami nanti tidur di sebelah kita nggak ngorok, pasti ngerasa sepi deh. Kemana suamimu ngorok nggak? Enggak. Mungkin gue yang ngorok. Enggak. Mungkin loh. Kamu gak pernah nanya sama suami, aku ngorok enggak? Semua tuh katanya pada kalau udah umur di atas 50 tuh akan ngorok katanya. Enggak sih. Kalaupun ngorok juga sopan sih suamiku. Beneran? Ngorok ada juga heran. Ngorok ada yang sopan, ada yang gak sopan. Mungkin kamu mesti cari switchnya di Anang. Jadi ada volumenya yang mungkin bisa dikecilin, bisa digedein. Mungkin karena dulunya rocker sih ya. Ini ngoroknya tuh gengges banget. Gitu ya? Iya, kalau buat bagi JL ya. Ya bagi aku ya kedenger aja, cuma ya kayak aku bilang tadi. Mungkin ini kocak banget sih, karena Anang rockers jadi ngoroknya kenceng. Karena suami orang Jawa jadi ngoroknya orang Solo jadi ngoroknya pelan gitu. Iya kan mungkin gak? Iya kan kamu bilang ngoroknya suami kamu kan halus atau lama gitu. Iya, kalau suamiku enggak. Ya dengan suara yang udah berirama lagi kan. Kamu nggak bisa ciptain lagu dengan ngorok itu kan bisa jadi nada. Bisa juga ya. Cuma ntar malam. Tapi bener, bagi sebagian ibu-ibu, istri-istri itu pasti mengganggu. Kalau ditanya solusinya apa, aku juga nggak tahu. Karena aku orang yang memang terbiasa rame. Terbiasanya kayak aku tadi bilang, bukan yang orang yang suka tenang gitu-gitu, bukan orang suka sepi. Jadi bagi aku tidur ada TV, tidur suami ngorok, ya. Itu nggak masalah. Ya intinya sih tetap aja karena kamu orang baik, udah itu aja sih. Tapi sebenarnya ada hubungan nggak tidur? Ada, sangat ada. Maksudnya baik itu kan ada pemakluman karena kekurangan orang. Masa sih ada urusan? Adalah sangat ada. Mungkin ya, mungkin. Gitu. Memang karakter baik sama suami sih nggak juga. Aku kan nggak mungkin kalau kamu nggak baik sama suami, masa kamu bertahan sampai sekarang? 11 tahun kita bareng sih. Nah, iya. Ya mungkin karena kita tuh ngerasa klop aja ya. Maksudnya nggak cocok pasti ada, berantem pasti ada, kekurangannya pasti ada. Tapi satu hal yang aku lihat dari dia, ini orang tuh sangat-sangat baik. Ya. Dan untuk zaman sekarang nyari suami yang baik, yang ngebolehin aku tetap dengan apa yang mau aku lakuin kan susah. Betul. Nanti nggak boleh gini, nggak boleh gitu. Aku nggak bisa orangnya diem di rumah. Juga aku harus ngurus anak, nganter ini nganter itu, aku juga kerja. Dia nggak pernah, dia cuma ya aku percaya sama kamu gitu. Dan dia emang baik dan family man banget. Iya sih. Mungkin terlepas dari itu semua ya, di luar sana pun juga mungkin banyak para suami yang seperti itu. Iya. Memang kembali lagi kepada si istrinya sendiri sih ya. Kalau kita bisa juga memanage waktu kita, terus bagaimana kita menghargai suami kita gitu. Jadi kan kita tahu prioritinya mana nih gitu. Oke, dikasih kebebasan seperti ini, mungkin sebebas-bebasnya suami pun nggak akan marah karena percaya kita. Tapi kan tetap aja yang harus ada filternya di kitanya juga ya. Bener. Dan aku kan nggak pernah pergi-pergi yang karena dia kayak gitu, aku jadi nggak, aku tahu batasan aku untuk pergi gitu. Tuh ya, coba para bapak dipikirkan, ini bener loh solusi yang tepat juga biar para istri juga tidak merasa terkekang. Kadang-kadang nggak bisa nyalahin juga sih, bener nggak? Cuman ada juga yang gini, batasan rules di rumah tangga kan beda-beda ya. Bener, aturan.
dia tuh nge-treat istrinya seperti ini atau nge-treat suaminya seperti ini ya. Sudahlah. Yang paling penting sih dari cerita ini ya teman MST, apa yang kita obrolin berdua mudah-mudahan ada hal baik yang bisa diambil sama teman-teman ya. Nah satu lagi nih, mungkin caranya begini, kalau suami lagi ngorok ya, ini ada tips. Biar ngoroknya nggak kencengan atau sudah mulai ngeganggu. Kalau aku sih ini ya, sentuh aja pelan-pelan, halo. Gini aja, kayaknya kesannya kayak ngebangunin, padahal cuma touch dia aja. Dia bisa berhenti. Dia realize kalau itu tuh. Suamiku diginiin, berapa detik yang ngorok lagi. Ya memang. Tapi kan habis itu besokannya kita discuss. Semalam ngoroknya rada kenceng loh gitu. Oh ya, habis itu tuh bisa jadi sugesti kok ke dianya. Kok Mas Anang nggak bisa loh? Mungkin kalau dia sudah tahapannya udah bukan lagi dielus, mesti harus dicium. Atau enggak diuel-uel yang rada-rada pakai gimana lah gitu. Itu harus belajar sama Mbak Maya ya. Abis ini ya. Gitu Kita ya. bahas ya. Oke teman MST, itu tadi obrolan aku sama Asanti ya. Mudah-mudahan dari apa yang kita obrolin berdua ada banyak hal yang bisa diambil sama teman-teman ya. Senang banget ya, beneran baik, beneran cantik ya. Salam buat Anang ya, katanya sakit udah sembuh kan? Udah, dia baru keluar dari rumah sakit kan kemarin gara-gara batu ginjal, ini udah mulai kerja lagi. Oh, alhamdulillah, ikut seneng deh dengannya. Salam buat anak-anak ya. Makasih, ikut si seneng sayang. juga itu si Aurel. Aurel. Iya, udah sekarang ikut sedih juga kemarin gak jadi ya dapet cucu kamu ya. Gak apa-apa lah. Makanya sekarang itu banyak istirahat di rumah. Iya. Terus sekarang kan dia udah banyak yang lebih baik menikah tapi lebih baik lah gitu karena dia lebih dewasa. Yes. Sekarang kan dia udah berhijab. Dan dia pun kan usianya produktif, pasti kan juga produktif untuk Iya, cepet ininya ya juga kan gitu. ya. Orang kemarin udah Kamu mau nambah lagi satu lagi juga? itu kan sekarang lagi jadi berita gara-gara Mas Anang pengen nambah anak. Aku bilang nggak mau anakku sama cucu Samaan ya. samaan gitu enggak aku aku juga udah maksudnya Udah lengkap lah ya. banyak orang yang bilang banyak anak banyak rezeki. Iya, Itu benar. bagi aku oke, itu benar. Tapi kan aku juga pengen konsen sama anak-anakku yang Iya sekarang sih. juga karena aku takut ini aja kan kita harus kerja, harus ngurus Iya suami. sih. Nah, jadi menurut aku ini udah cukup udah. Tapi hebat lah kamu. Salut buat kamu lah tetap. Beneran. Kamu selalu Nggak pakai bohong. muji kalau udah Tapi kan aku nggak peres Ya mujinya. nggak Karena peres. beneran kan. Kita hari gini peres juga berasa ya. bener. Oke teman MST, sampai ketemu ya di obrolan teman MST yang lain. Salam sehat semua.